Hello, my people. I greet the full house from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. Una do well, so una take dey help me, take dey share, comment, like. God go bless una. I really appreciate una well, well. My people, this one na very sad story. I believe say most of una don see am, while some never see am. Say, okay, make I just still bring am come. Make people still take learn. First of all, this lady wey una dey see say dey dance, na her wedding day na im be this. Her name na Kira. Na from, she live in New York, America, na she dey. Una see that man wey dey follow dance so, that man na im husband, you know. Na the day wey dem do the marriage. That day was their wedding day. She no know say this man go kpai am at last last. My people, wonder shall never end. This lady na 30 years old girl. While the man na 40, 45. Okay? So when dem wan even do the marriage, according to the news wey dem carry, then the parents, yeah, dem no even agree for them to do that marriage. There was not, you know, una know say some marriage go dey when dem go see say your parents go tell you say, "This kind thing, we no know as e go take finish. We no like that person or the character or the background of the family," you know, e still dey dey. So your parents go dey tell you say, "We no want make you go inside." Because of the love wey this lady get, this American girl, e go ahead, e marry this man, e give am three children. After that, so katakata come dey dey, problem come dey dey, you know. So the lady now kukuma comot, say, okay, since problem dey, make e go dey stay with the parents, e go dey stay with the old parents. So the man go come dey disturb am, everything. I go still put one short video for una, make una see. Before she pack, go see, go dey stay with the parents, wetin happen for there. Because una know say any man wey dey raise the hand for woman, run for your dear life. Na so she take run because of that video. If una see the video, I no put the whole video finish, or if I put am, I fit cover am, make una see the wetin go on for there. Na just to kpai that girl that moment, na that man dey that very day. Can you imagine person wey carry you say he wan go marry you, put ring for your hand, you even give am three children, e no even reach. The man start to dey misbehave, dey use this girl take dey do like boxing. Nothing wey, if you see that video, if I consent, most of una don see the full video, but I no try, I'll try to, una know say na something wey get as e be, eh. So I'll try to cover am, but na just maybe small one, I fit just see like that. Nothing wey no do this lady, na this lady kukuma run for her dear life. See, ah, this kind person, I no fit stay with am. Na he run go dey stay with him mother, go dey stay with the parents. So from there, this man, he come dey for prison. I just dey cut am short, my people. After wey he dey for prison, she come feel okay because the man dey there. All the fear wey she get before, everything come vanish. Now once dem just leave the man, dem just leave am free. The man, he continue again with this girl. So this girl come dey fear for her life, say something go happen to am. She come dey fear all the time wey, because he know say this man, dem don leave am, he don dey house, he don dey house. So the girl come dey fear for her life because the man don first tell am say na him go use him hand take kpai am, you know, before he go prison. Say na him go use him hand take kpai am. If he no kpai am, he no go leave am. My people, when man go tell you that kind thing, just dey run dey go. If you fit, comot for the country, go another place, because some people like this, their brain don tell them say make dem kpai you. Nothing dem no go do make dem take kpai you. So one very day like that, she dey carry her children dey go school. She dey fear, she dey tell her mother say, "This man go kill me o, this man go kpai me o." The mother dey tell am say make e no worry, maybe everything go dey okay since he don come back from prison, maybe e go dey okay. So that very day, she wan go court because she dey go court. I think it was on the 5th of October. She dey go court. So she first go make she go drop her children for school. Na that school where she dey go wan go drop her pikin, na there na e for see this man for e front of eye. This man, my people, wetin he do? Na so he carry kpoi kpoi wey dem take dey kpoi kpoi person, he give am for e head, my people. No be one, no be two, just dey give am. You know say when person need to kpai person, as he wan take do, he kpai this woman till this woman finish say no dey breathe again. Before this man enter car, he run. Now now dem don dey find am dey go, because this girl don dey fear say, ah, This man go kpai me o, this man go kpai me. She don dey fear for her dear life, say she know say this man don tell am say, "I must kpai you. If I no kpai you, I no go leave you." Ha! Some women dey suffer o. Just marry somebody, give am, born three children for am. Just 30 years old girl wey still get life to live, my people. She still get life to live. Now, the children now, they are without no mother. And this man now, he don run. Dem don dey find am dey go. I believe say dem go catch am, hand go still meet am, because you no fit just kpai person like that, just dey run dey go. After all the beating wey e don beat this woman, after the threatening say he go kpai am, he really do am. He really do am, my people. Some men, they are very wicked. They are so wicked. Their mind na wow. You wan kpai person. Wetin? Na you dey beat am. You take am take dey do boxing for inside house. Na you still kpai him after wey say the woman even run for her dear life with her children. You still find am after wey you don come out for inside prison, still kpai this woman. Ah! Na wow, my people. Na wow. So my brothers and sisters, be very careful, except those women wey be say their husband, dem dey beat them like say tomorrow no dey. Run for your dear life. No sit down say no, e go change. Nothing dey change am. Change no dey o. People like this, dem no dey change. Till wey dem go kpai you. Ehen. Na that one na be the change wey dem get o. If dem never see say you don dey for 6 feet, dem no go leave you. Dem no dey leave you. I'll put the video for una. Just I go cover am. Una see that time wey dey burst this woman, wetin make this woman run for her dear life. E survive for there, e still go wait am, make e still kpai am. May her soul rest in perfect peace.